Fuluni Mondol Presiden Noren Bekan Kado Redak Pinik Cetong Tuhan Acini adalah Sinona Bangke Press Meet Kibinang Kok Alam Thea Putak Sinili Nang Tuhan Sosial Media Lapote Reporter Ateng Nang Tuhan Etit ini Nai Kitchen Undipan Rak Acini Fansi Nili Ninggi Po Kedantang Hoptai Sili Apna Nili Tung Fuluni Ben kecil toidun akai kamera kiling MSc amparata Thomas Council long lo alangli ahem alangli suki birthday arni alangli ke ahem ake sarmat alangli ke donrak jirpo ke daman latun ben alangli ke pangbar nang mat alangli bang asap so pene karbitum ke kipu theran nge horjun chet lobo aso horjun chet ma alangli asap o Araki pe na joine social media tum kupia athi tongke damne la bangai ni tuma chin de la pe hala tumta kupia tin son men tongke damne ni tuma hala ta chini ne rason ne pine kami alam tu mong pine chinki hun alam lampar hoitu ninje piklo nasi alang li ninje det pe na ki bangke social media long klang lo alang li menangan ke chok che alam li son klang lo nasi klang det pe na ki bangke alang li ako social media tum pe alang li press meet pc alang li Social media pen channel reporter tuman alangli dia chohang det pen api alangli nili tumhan nang jethan ni tum dar julo nang ku pialam se kinin je peng lo kumat alangli nai than o pone ta chichi ne dalo person ne aku la tum la son nang recording ulang ke ne ta chini balangli tum ning je peng alang ning je peng lo pulo to aya tane resmi chipielo insam ko bo wajala masih insam ko pon masih sutame no akibat ke pala press Social media aporte tumpen alang chingki det pe na phi mane hoitu dakang mo aku geyok du na tum do tai mene alang li tuma apo social media long paklang thu hoi phak lo lasi laso pot alang li phana ko laso anong ma an so se apram ko an ma ke do la an so se non ma ke dithu je nang nak si mene tum da chelang da ma si ti nang li tuma phan social media pen press tum han tum man che hang si mangso lama putha nang li tum han ki chuning mane kute kan biang long ara tum han tum fuluni konsensi mondol presiden pen chenglong itu mondol bangfu mane kamera killing a guardian hoi pusinil tumke non ke chipuna kopto athe alangli phani tumsi bhutti jagonil tumsi dak homosti long ke daitto ke lo aso daitto pe alangli phani tum chetoy dunlo kasi nona alangli social media nam kopine kininje kichok che bangke alangli dia chongnet pen kolom je bangke usum nilitang la kolom ko sang kate penan malam rangpan jaga kan apa plan pondok kasindum dak luni homosti kembang ko teman tani tumodoke bangsa rap mandane salam ka bangke ini kan ke tokuna nelo ban yus pine damme pai modern ko posisi tumusyo tunta tuman ke ni tumpen kaman danggo sa malam tuma IM mulai tunta pakai pon kamu fokus tum daito emo ini mau dan opini